wanje ni Kristo. Abakunzi b'amahoro, abakunzi b'amahoro ni ikiganiro mutegurirwa n'ishyirahamwe Transworld Radio mu Burundi, bifashwe mu mugongo n'umugambi Christian Initiatives for Peace CIP mu Burundi. Kaze mu kiganiro abakunzi b'amahoro. Ndakora mu kijeni shiti mgenzi mukuza nk'ikiganiro abakunzi b'amahoro. Uri kumwe na Rodasima Nakiza ndahigutunganiriza. Mu kiganiro cyacu cy'uno munsi tubana dutega amatwi Gina Sasagare abana yaganira n'umutumire wacu Teddy Harushimana. Abo baraganiriye ku vyerekeye gukunda igihugu. Baratubwiye ico igihugu, baratubwira ibikiranga. Turabonye kandi ko igihugu kimeze nk'umuvyeyi, ko dukwiye kucitwararika nkuko twokwitwararika umuvyeyi yatwibarutse. Nitwororanirwa igihugu kitaroraniwe. Dukwiye kugisengera kandi tukabungabunga nibikigize. Uno munsi tubandanya tuvuga kuri uko gukunda igihugu, tunafatiye ku gukunda ibikiranga. Umutumire wacu Teddy Harushimana abanza kutubwira ivyiza biri mu gihugu cacu. Reka tumutege yombi. Je kimwe mu bintu ndemera cyane ijambo ry'Imana. Ndemera yuko Imana niyo yatumye abantu bisanga baba mu gace kanaka, mu kibanza kanaka, cyangwa dufatiye muri bitiko turavuga baba mu gihugu kanaka. Umva rero kuba jewe naravukiye mu Burundi, nkavukira mu gisagara ca Bujumbura, nkavukira muri commune Mukaza, muri zone Nyakabiga, nta kintu na kimwe jewe nahisemo, nta kintu na kimwe narondeye. Mugabo nisanze bimeze uko. Rero kuba rero naravukiye mu gihugu citwa Burundi kuri jewe niteka. Kuko turiko turavuga Uburundi, ukaraba ukuntu busanzwe bumeze, ukaraba n'ivyo busanzwe butunze, ukaraba na kahise kaco, ukaraba mu buryo ico no kwita la culture cyangwa se akaranga ku Burundi, numva ari iteka kwitwa Umurundi. Umva rero rimwe na rimwe hari gihe abantu rero bashaka guca babifata bati nibisanzwe kuba naravukiye mu Burundi. Mugabo uza gutahura neza yuko Uburundi yuko ari igihugu kidasanzwe mu gihe usohotse gato ukagenda hanze ya kino gihugu, ukagenda mu bindi bihugu vyo muri Afrika, ukagenda mu bihugu vy'i Burayi, ukagenda muri Amerika, ukagenda muri Australia, mu Bushinwa. Niyo rero ucubona yuko Uburundi bufise ikintu bwiharije atakindi gihugu na kimwe cyo kwisi gifise. Umva rero nivyo bintu rero twovuga duti biri niki ni rudende ku Burundi. Nivyo rero abantu bakwiye kwigishwa kugira ngo bumve bati kuba ndi Umurundi uno munsi niteka Imana yanteye. Nagomba rero unyemereye mvuge gusa gato mu bintu bimwe novuga ni mfatiye ahantu natembereye, kuko sinshaka kuvuga ibintu gusa umuntu yasomye, mugabo ibintu niboneye n'amaso yanje. Nk'akarero ndashaka kuvuga yuko Abarundi n'abantu bazi kwakira neza n'umutima ubikunze, bakakira abantu bitwa abanyamahanga. Si abantu banenana. Nibaza ko hari ibihugu bimwe vyo muri Afrika bumvise yuko ugiye mu gihugu cabo bashaka kugufata nabi. Nibaza ko mumaze kuvyumva ko hari ibihugu bimwe vyo muri Afrika bashika n'ahantu baturira ubutunzi, baturira amamangazini y'abanyamahanga, kandi ari abanyafrika nkabo, kuko bavuga bati aba bantu baje mu gihugu cacu none bariko baratera imbere, none baratujyanye ibintu, bariko baratera imbere, twebwe tuguma turi ahandi. Mugabo uravye ikintu Abarundi bafise ciharije, nico kintu cyo kumva yuko ujya muntu nari umunyamahanga, reka tugire gute, reka tumufate neza kandi tubane nawe neza. Naco gituma nk'ubu muravye muri kahise hari ibihugu vyinshi vyo mu karere byagiye biragira ibibazo hagati indani, ugasanga abantu benshi bahisemo guhungira muri kino gihugu cy'u Burundi kuko bazi ngo bava twakira neza. Umva ako nakantu navuga nti kiharije kari ngaha mu Burundi udashobora kumbure gusanga mu bindi bihugu. Nibutsa neza abantu bariko baradukurikirana ico kintu cyo kumva yuko ushaka kwakira uwundi muntu umunyamahanga canke kwakirwa canke se kwakirwa, umuntu akumva yuko yakiriwe
nagomba ndababwire yuko ni ikintu kiri no mu bintu Imana yari yategetse ubwoko bwayo. Imana yari yategetse abanyisirayeli ababwira ati umuntu yitwa imfuvyi, umuntu yitwa umupfakazi, umuntu yitwa umunyamahanga muzomufate neza. Umva rero kuba rero abarundi bafise ico kintu, numva yuko ari ikintu citeka Imana yaduhaye. Ikindi kigira kabiri novuga nti kiranga abarundi mugabo ahandi hantu byo kugora cyane kukibona, niki kintu cyo kumva yuko kubera yuko ndi umurundi, kumva yuko nifuza kubana amahoro, ndiko nshaka kuhesortisa cyangwa se kuzana ico kintu c'amahoro. Abarundi muri bo n'abantu basanzwe biyoroheje mu buryo basanzwe bameze, n'abanyamahoro ubiravye ugiye hirya no hino ukabiraba neza, n'abantu b'abanyamahoro. Mugabo kwisi si abantu bose bameze. Umva rero kuba abarundi dushaka kuba abantu twakira abandi, mugabo kandi natwege hagati yacu twumva yuko twobana amahoro, kiretse gusa ari umuntu ashatse kuza kuduteranya. Mugabo kumva ico kintu cyo kubana amahoro ni ikintu ciza cyane. Hanyuma ikindi kintu kigira gatatu abarundi dufise ciharije, ufatiye kuri kahise n'ukuntu dufatiye ku ntwaro ya cami, ukuntu bashobora gutunganya neza ibintu biri mu gihugu. Abantu bakaba bazi bati uravye ibwami ukaraba imiryango yahakorera, wasanga ari imiryango itandukanye. Nta kuvuga ati urumva ngo ukora ko ndi umwami mva mu muryango uyu n'uyu n'uyu, ndi umunyakarama, urumva rero abantu bose tezo gukorana n'abanyakarama. Ugiye ibwami wasanga harimo abashuri, wasanga harimo abantu bava mu miryango itandukanye. Ico naco rikaca kitwereka yuko mu Burundi mu bisanzwe ukuntu dusanzwe tumeze, turakunda cyane kubana mu butandukane bwacu, kiretse mu gihe twemeye guha ikibanza babandi bashaka kuducanishamo. Muga muri rusangi ivyo ni bimwe novuga nti abarundi usanzwe dufise vyiharije. Hanyuma icanyuma nibaza yuko benshi cyane baramaze kukivuga ni ndamukanyo yacu. Uri kuraramutsa umuntu umubwira ati amahoro, ni ikintu ciza cyane utazosanga mu bindi bihugu byinshi cyane byo kwisi. Kandi ndamutse utahugwa uri mu bumanuko no mu buraro. Ego hose hose umuntu arashaka kuvyumva, kuko sinzi ko mumaze kubibona cyane cyane nk'abantu batembera hagati mu gihugu. Iyo uhuye n'umuntu mugahura mu nzira, kumbura ko agenda mu mirimo yiwe ya misi yose, agiye kurima cyangwa se agiye handi hantu, muhuye nta kwirengagiza arakuramutsa amahoro. Mugabo siko bimeze mu bindi bihugu. Muri ivyo bihugu vyitwa yuko tuvuga ko biteye imbere, umuntu umuramukije atakubuzi arashobora no kukwitwarira, arashobora no kugutuka. Mugabo twebwe ico kintu cyo kumva yuko umuntu umwifurije amahoro, kuvuga ngo aho ugiye nuba amahoro, mu vyo ugiye gukora ube mu mahoro, ico ni kintu kiranga abarundi. Urumva rero nariko ngerageza kwishura kuri ico kibazo cyawe kugira ngo abantu mumve bati naho wavukiye mu Burundi ntubifate gusa ko ari ibintu bisanzwe wisanzemo, mugabo wumve yuko ari teka uhoraho Imana yacu yatugiriye kwitwa abarundi, kuko dufise ibintu vyiharije. Jewe ndi mu bantu bizera neza yuko hariho amoko menshi cyane yo kwisi azoza kwigira ku Burundi ukuntu dusanzwe tubanye. Ico no kwita itunga kama dusanzwe dufise ibintu vyinshi cyane dusanzwe dufise ngaha, abantu bazoza kutwigira ko bavuge bati aka gahugu twama twumva kameze uku turashaka kukamenya. Hanyuma ikindi naco kumbure ntavuze ni isi ndimwa yacu ukuntu yimbuka neza. Jewe ndi mu bantu bavuga yuko Imana yadufinishije ku buryo mu Burundi ushobora kurima ikintu karaka kikamera mu kanya gato. Turi mu bihugu imvura igwa umwanya munini cyane, ku buryo abantu bashobora kurima bakimbura bakamererwa neza mu gihe bavyifashemo neza, mu gihe babitunganije neza. Urumva rero abantu ntibabifate ko gusa ari ikintu kiri ngaho kubera ko navuke mu Burundi ntaco, umva kugikunda ntaco bitwaye. Mugabo batahure igituma Imana yashatse yuko uvukira ngaho mu Burundi, nuko hari ibintu byiza Imana yahaye Burundi. Imana ishaka yuko unezerererwa, mugabo kandi ivyo bintu ubitware no hanze, bitume abantu benshi cyane baza kwigira ku Burundi, banamenye bati uyu muntu arafise kumbura kandi kantu yiharije twebwe tudafise. Ari nako gatuma kumbure
umuntu yumva ikintu c'indangagaciro kuko mwari muheje harakanwa n'ubuze muti n'indamukanyo yacu iragaragaza ico kintu c'uko ni igihugu umuntu yifurizwamwo canke yifuza kugubwa neza n'abarimwo bakamwifuriza kugubwa neza kuko umuntu akuramukije amahoro akakwifuriza amahoro abakwifurije ikintu gikomeye ivyo ndabifatanye n'iki kintu c'uko turiko turarondera gute abantu bokumva ko bakunda igihugu cabo mbega n'amarangamutima kuko bavuze urukundo akenshi abantu bakunda kugumbira mu marangamutima mbega hari amarangamutima umuntu yogera kugira ngo akunde ibi byose ko turavuga byitwa Burundi umuntu yobihera he twihweje mu mico yacu mu ndero harimo aka kantu mbega ko kubwira abana bakure bakunda ibi byose mwariko muratuganirira bakunde iki kibanza turimwo bakunde ibikigize bakunde ivyo bintu igihugu canke kuba witwa umurundi uwo muntu aba afise ibyo yiharije muri iki kintu c'indero urukundo abantu bakwiye gutozwa byogenda gute mbega hoho biranahari canke bavuga bati uraba umupfasoni mugabo ntuzutukuriya wibe ntuzugire gute mugabo badoma kurutoka igihugu cawe vyoba vyariho kera biriho ubu canke ubu vyarahindutse abantu bafise ibindi bashize ku mutima aho ngo hatubwira kwiki egome ikintu novuga yuko birababaje inyishu ngomba ntange kuko nibaza yuko hari abavyeyi benshi cyane novuga nti yuko bariko barasamara cyane mu kudatoza indero nziza ifatiye ku gukunda igihugu aho usanga abavyeyi aho usanga umwanya munini cyane bariko bariyumvira cyane ivyo bogaburira abana kwerekera yuko nivyo umuvyeyi arafise ico gikorwa cyo kwiyumvira ni gutabo ntunze ndabagaburira neza ndabambika neza ndabavuza neza mugabo ivyo birakenewe kandi bitegerezwa gukorwa ariko kandi bongereko ako kandi bavuga bati ibi bintu vyose nimba dushobora gufungura nimba dushobora kurungika abana ku mashure nuko hari ikintu bita igihugu nuko ico gihugu gifise ukuntu gitunganijwe kandi ico gihugu kikaba ari igihugu kirimo amahoro nico gituma ushaka kugenda ku kazi wa muvyeyi ushaka kugenda ku kazi ugataha amahoro ushaka kugenda ukarondera ivyo urondera ukabizana mu muryango ni kwera yuko igihugu kirimo amahoro rero ni vyiza rero yuko abavyeyi bagerageza kugira gute kwigisha abana bati wa mwana umenye yuko utegerezwa kuba umuntu wirinda ibintu vyose byohungabanya amahoro nk'akarero ndakunda cyane gutanga akarero dufatiye hagati mu gihugu kuko tuzi neza yuko abantu benshi cyane bo mu gihugu cy'u Burundi abenshi cyane basanzwe baba ahantu ruguru nk'akarero urabona ajya amazi ajya amabombo leta yubaka rusange kugira ngo abantu bashe kuza kuvoma kugira ngo bashe kunywa amazi meza ni vyiza cyane ko abavyeyi apana gusa abantu bajeje intwaro mugabo biciye ku bavyeyi abavyeyi bakigisha abana babo bati murabona rijya bombo ajya amazi naya twese rero ntiyagira abantu baguma bayasesagura mutegerezwa kuyafata neza hajya ahantu rijya bombo riri muteza kuhagira isuku mugabo kikaba ari kintu umuvyeyi yabwiye umwana kandi kindi naco abavyeyi bakwiye kwigisha abana turetse ivyo bintu rusange dusanzwe duhuriye ko twese mugabo kandi no kubigisha ibintu bimwe bisanzwe bigize Uburundi ibintu kumbure bimwe bitaboneka cambere n'ururimi mbega abana bacu uno munsi ko twihutira ndiko ndavuga ku bantu basanzwe bifise bavuga bati abana bacu reka tubatware mu ishure basha kubigishamwo kumbure bafise system uburyo bigisha mu gifaransa mu congereza mbega ujya mwana uribuka kumwigisha Kirundi mbega rijya shure umutwaye ko mbega barafise programme kwigisha Kirundi nimba batayifise basi wewe umuvyeyi wiwe uraronka akanya ko kwigisha umwana wawe ikirundi akakimenya neza kuko ico Kirundi kiri mu bintu bimutandukanya nk'umurundi hamwe n'andi moko yo kwisi kubera ururimi ashaka kuvuga kandi akaruvuga neza urumva ntibibe vya bintu gusa usanga umwana asigaye avuga igifaransa kandi yaravuke mu Burundi aho jewe nca numva yuko nobwira nti mana tubabarire harimo uruhombo runini kuko urumva iyo abantu bavuga ururimi rumwe barashobora kubaka ibintu binini mu kanya gato
mwibuke abantu basoma Bibiliya umunara w'ibabere abantu ngo bari bafise ururimi rumwe ubwo rurimi rumwe rwashoboye kubatuma mu byo bariko baraganira nk'umugambi bashobora kuja hamwe bashobora kuja mu bumwe kubera ururimi rumwe bakanavyumvikana umwe avuze uku agaca yumva ati okay uyu muntu yashatse kuvuga ibi nibi bakavyumvikana umva rero kuba dushobora kuba dufise ikintu bita ururimi rwitwa ikirundi tukaba tutariko turavyigisha abana bacu n'uruhombo rero abavyeyi barakwiye kwigisha abana ico kintu bita ikirundi hampande y'ikirundi hariho ico no kwita ibendera ry'igihugu turafise ibendera ry'igihugu ritandukanye n'andi mabendera y'ibindi bihugu byo kwisi rijya bendera ajya amabara dufise mbega siguriki ubwo n'uruhara bwa mbere rw'abavyeyi kuvyigisha abana ni vyiza ko abana bamenya bati mbega umukuru w'igihugu adutwara yitwande mbega umukuru w'igihugu tumusengera gute mbega umukuru w'igihugu tumwubaha gute mbega tumuhamagara gute mw'izina erega kubera ko ari umukuru w'igihugu ari se barundi ntufa kumwita mu izina ryiwe hari izina ry'icubahiro umuhamagaramo kubera yuko ni se barundi muga vyose ni ibintu novuga nti biriko biratituka tutariko turabona muri urungano rwacu aho usanga ibi bintu twokwita izi mbuga ngurukana bumenyi aho usanga ibintu bagerageza gutanga nta kintu na kimwe kiza guha agaciro igihugu usanga ahanini cyane ni ibintu byo kwinezereza usanga ari ibintu ahanini cyane byo hanze biza gutuma abantu bariko bararaba bariko barakurikirana ivyo bintu ugasanga umwana akiri muto arazi cyane ibintu byo muri Amerika gusumba ariko yabera mu Burundi umuntu akiri umuyabaga arazi cyane abaririmbyi bakomakomeye bo hanze gusumba abaririmbyi bo nga mu Burundi ivyo vyose ikosa ubwa mbere jewe ndarishira ku bavyeyi kuko rimwe na rimwe hari gihe abantu dushaka kuvuga ngo leta ngo amakosa ni leta biroshe cyane byose kubishira kuri leta none wewe uri giti nta bwenge ugira uruhara rwawe ntaguzi aho uri kurakorera aho ushobora kugira ijambo ni urumva rero ni viza cyane yuko navuze nti inyisho nza kuyitanga mbabaye kubera yuko ivyo mbona hirya no hino by'ukuri indero abavyeyi bariko barahereza abana ako kantu ko kubakundisha igihugu nta karimo cyane ikindi kintu abavyeyi batariko barigisha abana ni intambo dusanzwe dufise kumbura aha ndashaka kubavuga ko gato hano mu Burundi dusanzwe dufise intambo atahandi hantu na hamwe ku isi jewe ahantu maze kugenda hirya no hino ku isi ndamaze kubona iyo hageze yuko buri gihugu abantu baje baserukira igihugu babwira ati nimutwereke akaranga abantu bose babarindiriye kuraba mbega kijya gihugu ni giki bafise cihari gitandukanye nico je mfise rero mu Burundi turafise akaranga kuzuyemo ibintu byinshi byiza aho rero nako ndavuga nk'akaro nk'intambo no kuri birababaje cyane kubona ukuntu ikizungu kiriko kirinjira kandi mu buryo kiriko kirinjira cinjira mu buryo busanzwe ni abakuze batariko baratanga akaroro keza ahandi naho ni muri aya matelefone usangamo ibintu ntavyo waronde mugabo wo gusufa gufyonda ukazubona intambo zitandukanye ku buryo abantu baba abakiri bato canke abakuze bumva bati intambo igezweho nijya ntambo nabonye kumbonesha kure nijya ntambo yitwa ukunuku rero kandi ijya ntambo ni ntayitamba uwo mengo singezweho mwana ngomba mbwira abantu nti ibintu bijanye n'ivy'igihugu biratandukanye cyane no kuvuga ati ibintu bigezweho ibintu bijanye n'akaranga k'igihugu ni ibintu abantu bakwiye gukingira cyane gose umva rero nk'akarero abavyeyi bakwiye kwigisha abana intambo turafise intambo nyinshi zitandukanye dufatiye ku mihingo itandukanye iyo ngambura kino gihugu rero abavyeyi bakwiye kwigisha hakabaho ico kintu c'imigwi ndangakaranga kikagwizwa mu mashuri bikahaba mu mashengero bikahaba muhira iwacu bikahaba aho umwana wawe amenya ati raba iyi ntambo iyi ni kuranga kugira ngo umwana igihe bishitse akaba ari kumwe n'abandi bantu amaze gukura n'abandi bantu batarabarundi asho kubereka
ikintu gisanzwe kimuranga. Nce nibuka mu misi heze je nagiye mu gihugu kibanye ngaho mu Bugande, ama rero bashaka dusaba yuko buri gihugu cerekana akaranga. Ndibutse yuko je ibintu nagerageje kwiyumvira no kwerekana biranga abarundi wari umwambaro bita imbega. Nambaye imbega mfise n'icumu, aya maca ndivuga amazina. Ikintu cagiye kuntangaza nuko abandi bantu mu bindi bihugu bace baza kugira ngo twifotozanye, kuko bavuga bati iyi nyambaro yawe ni nyambaro y'abami, twumva turi ku muntu mwami iwacu twebwe yiharijwe n'abantu bakomakomeye. Mugabo turatangaye cyane kubona mwebwe mushaka kuzambara kandi zisa neza. Umva rero nk'ico ni kimwe mu bintu bitegerezwa kuranga umuntu wese avuga yuko akunda igihugu. Mbega dufate ku karanga ni gikuzi. Mbega kubijanye nibi bikoresho vy'umuziki, uno munsi turashaka kuvuga gitari, turashaka kuvuza piano, turashaka kuvuga violon, turashaka kuvuga ibikoresho byinshi. Mbwa ivyo bikoresho ugiye ukaraba ni ibikoresho biva hanze. Mbega twege yananga dufise iki, wa muduri ya ndonongo, turafise za ngoma, turafise ibintu byinshi cyane by'umuziki abantu benshi cyane bo kuyisi bakeneye kumenya. Nibaza ko mumaze kuvyumva nk'akarero nk'ingoma, ahantu hose ugiye kwisi babonye abatimbo bacu bose baratangara, baravuga ati ibi ntitwari bwabibone ahantu na hamwe kwisi. Umva rero ivyo ni bimwe mu bintu bisanzwe bigize Uburundi, bituma Uburundi buba igihugu ciharije, kandi abavyeyi bakwiye gufata ya mbere mu kugira gute mu gukundisha abana babo akaranga cyane cyane. Murakoze cyane. Kumbure turiko turagerageza kwegeza ku musozo w'iki gice cyambere cy'iki kiganiro. Hariho ibyo mwari muciye ku masonga, kumbure mu gice kigira kabiri tuzogaruka ko, kubera yuko hariho iby'igihugu kigusaba, hariho iby'igihugu kinsaba, harimwo cyane cyane gutuma igihugu akaranga kacu kabandanya kubaho bivanye nuko ari ibyo tugenda turahererekana mu kurunganwa rugenda rukurikirana, kugira ngo ntidutakaze ibi by'iwacu. Rero muri kino gice ca mbere Teddy, numva tworangiriza kuri aka kantu ndababaza nti none havuye kumenya urufatiro rw'ico twita igihugu ubu aho tugeze, hariho ibimaze gusa n'ibigenda biratituka, byoshoboka ko tugaruka tukaraba tuti wa muvyeyi aracadukeneye? Egome jewe novuga ntiharacari ivyizigiro, ntihararengerana yuko wa muvyeyi wacu yitwa Uburundi dusubira kandi kumutera iteka hano iwacu mu gihugu, mugabo kandi no mu makungu. Ivyo navyo rero bica bivana n'uruhara rw'umwe wese mu vyo ariko arakora uno munsi. Nko ndashaka kuhereza akarero, uyu muvyeyi wacu yitwa Uburundi biciye ku barongozi dufise uno munsi, hariho umugambi wihereje wo mu mwaka wa 2040 kuvuga yuko igihugu cy'u Burundi kizoba kiri mu bihugu biteye imbere. Mugabo kandi tugeze mu mwaka wa 2060 kikaba ari igihugu giteye imbere. Uravye uwo mugambi, nimba koko nkunda Uburundi, ntegereza kumenya ni Uburundi buruko buja hehe. Nafashe umwanya wo gusoma ico gitabo, ugaragaje ukaraba ibintu biri ndani, bakubwiye ati mu ncamake muriko murondera iki. Mu ncamake usomye uwo mugambi bavuga yuko bashaka yuko ubuzima bw'umuntu wese umwene gihugu abanga mu Burundi buba ubuzima bwiza. Ibintu byose bizoba biriko birakogwa byose bizogaruka ku muntu yitwa umwene gihugu, yitwa Umurundi canke Umurundi kazi. Umva rero uno munsi jewe nka Teddy mpamagariwe kumenya ati mbega muri urya mugambi Uburundi bufise wo mwaka wa 2040 n'ujya bufise mu mwaka wa 2060 ni giki ndiko ndakora. Kuko urya mugambi ndibutsa bariko baradukurikirana yuko ugizwe n'ibice bishika kuri 22. Muri ivyo bice 22 igice cyose kirafise ico bita ama indicateur, ibintu vyerekana yuko ico kintu twagishitseko bagishitseko. Ndabizi neza ko umuntu wese wo mu Burundi yofata kanya ko kubisoma, nta muntu numwe atobura ikintu aterera. Nimba rero uno munsi dushaka gusubiza itoto cya gihugu cacu, nimba koko dushaka gushimira Uburundi, mureke iriyerekwa leta y'u Burundi ifise uno munsi umuntu wese arigire igi wiwe aterera.
bakunzi b'ikiganiro abakunzi b'amahoro twari ko turaganira ku bijyanye no gukunda igihugu tushitse ku musozo wacu ariko ndabatumirira kandi mu kiganiro kizokurikira iki kuko ibi umutumire wacu Teddy arangirije ko nibyo tuzoca turabira hamwe mu buryo bwiyaguye mbega uruhara rw'umwe rwo buruhe kugira ngo iki gihugu dukunda duhamagarirwa gukunda twogiteza imbere gute twogikorera iki kidusaba iki mbega hoho ibyo kidusaba turabizi ibyo twemerewe n'ibyo tutemerewe turabizi umukristo muri ivyo byose uruhara rwiwe n'uruhe ahagaze hehe ni rero ry'ibyo byose ni mu kiganiro kigiye gukurikira ariko mbazi ndabashimire ko mwabanye natwe ariko munyemere nishimire n'umutumire wacu Teddy Barushimana mwakoze kutwita muri iki kiganiro mwakoze ndabakengurukiye kandi turabahaye ikaze no kugira ngo tubandanye ibyo nyine mutatuyagiye tubibandanye kugira ngo tumenye byinshi ku bijyanye n'ingene twakunda igihugu cyacu cyitwa Burundi rero amahoro y'Imana bane namwe murakoze turakengurukiye Gina Sasagare hamwe na Teddy Barushimana batuganiririye nizeye ko wungutse ibitari bike kandi kino kiganiro kizobandanya turashimye nawe warutize yompi twizeye ko wungutse ibitari bike ufise ikibazo cyo cyonganira telefone 71 amajana 24 ijana na 97 canke 69 amajana 499 amajana 619 iyo urayisanga no kuri WhatsApp urashobora gusanga naho dukorera ni mirohero ya mbere ibara ryitiriwe Gerere inimero 27 rero ndasubira nakiza mwari kumwe ndagusezeye ndakwipfuriza ibihe byiza naho butaha niwe mwami w'amahoro niwe ahora rumwisigirwa icyo cyari ikiganiro abakunzi b'amahoro mutegurirwa n'ishyirahamwe Transworld Radio mu Burundi ifashwe mu mugongo n'umugambi CIP mu Burundi ukaba nawe ugomba kutubaza cyangwa kutwunganira ushobora kutwandikira cyangwa ukadutelefona wanditse ukoresha agasanduku ka posta 1140 i Bujumbura canke email twrburundi@gmail.com canke naho ukatwandikira ubutumwa bugufi kuri telefone ngendanwa inomero 79 amajana 387 ijana na 99 iyo telefone urashobora no kwitwandikirako kuri WhatsApp mu masaha y'akazi urashaka kudutelefona kuri 22 24 26 57 tukaba tukwikibanuye naho butaha